Moni nde nkhani ya munthu yuyu wamangidwa ku South Africa akumuti Nkosinathi pakati ali ndi zaka 40 akuti kuyambira mchaka cha 2012 mpaka 2021 amapita umakadikirira ana a skulu ana akaweruka skulu basi kumachita chiwembu amagwiririra ana ang'ono kuyambira mwina zaka 9 kumakwera mmwamba achita chiwembu kwaopseza kenako anasintha kuyambano kumachita swatake anthu akuluakulu adamanamizira kuti ndi electrician basi apita ku nyumba kwa gogoda ngati ndine electrician ndikufuna uzakonza zinthu nyumba mwa azimayi akatero apangaso chiwembu nkumapita ndi apolisi anakhala kumusakasaka anapeza kuti mu 2021 atamugwira anayesera kuti athawe pothawa anamuombera mwendo koma mwendo unaonongeka kwambiri mpaka anapeza kuti anakamudulaso mwendo ali ku polisiko nde anali ndi milandu yokwana 148 yogwiririra anthu okwana 90 anayivomera milanduyo ndi munthu ototi ndi bambo oti ali ndi mwana mtsikana koma nzimwe amapanga zimenezozo nde ndone oti anamudula mwendo koma wakhala kuzengedwa mulandu ndi wakhala kumabisa nkhope safuna kuti azionekera nkhope koma amupezeka kuti amugamulano sopano ampeza kuti anampeza olakwa anavomeranso koma mpapindeno amupanga sentence kuti akhale mu prison ma life sentence 42 plus zaka 791 ndi 6 months ali prison. Iye anauza munthu wina wake ogwira ntchito ku polisi komweko anamuza onera kuti ine ndingozipha janjani koma alibe nazo ntchito anthu nangasi chiwembu wapanga anthu ambiri imene nkhani ya Nkosinathi ndi mmene zamutani zamutsatira zichitochito zache. The rights to dignity, to privacy and the integrity of every person are basic to the ethos of the Constitution and to any defensible civilization. The courts are under a duty to send a clear message to the accused, to other potential rapists, and to the community. We are determined to protect the equality, dignity, and freedom of all women, and we shall show no mercy to those who seek to invade those rights. Quote close. In DPP North Gauteng versus Tabete 2011 volume 2 SACR 567 open brackets capital SCA close brackets 577 paragraph G to I, the court stated the following, I quote, "Rape of women and young children has become cancerous in our society. It is crime which threatened the very foundation of our recent democracy, which is founded on protection and promotion of the values of human dignity.